បាននិយាយច្រើនគួរសមហើយតកតងទៅនឹងតាំងពីយើងបាន internship យើងទទួលបានឱកាសការងារហើយយើងទទួលបាន freelance project ធ្វើទៀតអាហ្នឹងយើងកំពុងតែនៅរៀននេះទេអាចដឹងបានទេកាលហ្នឹងរៀនឆ្នាំទីប៉ុន្មានដែរអើកាលហ្នឹងដូចជាឆ្នាំទី4ពេញឆ្នាំទីពេញនេះហ្មងពេញចិត្តដល់ថ្ងៃប្រឡងចេញទៀតអឺចាំមានថាខ្ញុំកំពុងតែពេលហ្នឹងជួរៀននៅ HRD Center ដែរហើយចុះដែរ level ការងារច្រើនដែរហើយពេលហ្នឹងអរិយថាយើងជាមនុស្សស្រីហើយយើងមានការងារធ្វើច្រើនអញ្ចឹងតើវាមានផលប្រវត្តិអីហ៎សម្រាប់យើងផលប្រវត្តិវាមានតែមួយយើងដាក់យប់ច្រើនអញ្ចឹងទៅភ្នែកខូនអូភ្នែកខូនមិនខូនកុំរអាកុំរលឺថាមនុស្សស្រីដាក់យប់ហ៎ពីចឹងមនុស្សប្រុសលោកដាក់យប់ធ្វើ assignment វាថា one night policy យ៉ា one night policy អញ្ញមធ្លាប់មានតា one night policy ព្រោះអាពេលឆ្នាំនឹងលក្ខណៈថាឱកាសការងារវាបានច្រើនបន្ទាប់ពីខ្ញុំ intern នៅនឹងហើយខ្ញុំមាន freelance ហើយចឹងទៅខ្ញុំដូចជាមានខាងសិស្សច្បងបាត់តាក់តើមួយទៀតខាងក្រុមហ៊ុនជប៉ុនតែគាត់ឲ្យយើងថាលក្ខណៈ web design ណាអញ្ចឹងយើងទទួល project ពីគេមួយទៀតលក្ខណៈធ្វើពេលណាធ្វើទៅដល់ថ្ងៃយើង submit ទៅគេទៅធ្វើម៉េចឲ្យហាយការងារនឹងឯគេតែដូចខ្ញុំធ្វើមករយៈពេលខ្លីទេដោយសារពេលជំនាន់ហ្នឹងវាពិបាកមួយផងដែរក្រុមហ៊ុនជប៉ុនហ្នឹងគេជួលខាង translator អញ្ចឹងទៅអូពេលហ្នឹងហៅថាវាពិបាកនិយាយថាធ្វើម៉េចខាងយើងខាងគេគេចង់បានលក្ខណៈថាគេចង់បានប្រដាក់មួយតែដែលលក្ខណៈថាដូចគេដាក់ការងារយើងមួយអញ្ចឹងគេចង់បាន expect ថា100ចុះតែខាងអ្នក translate ហ្នឹងគេ translate ពាក្យធម្មតាដឹងហើយខាងបច្ចេកវិទ្យាគាត់ translate អត់ត្រូវទេអញ្ចឹងគាត់ translate មកយើងបាត់ខ្លះអីខ្លះអញ្ចឹងទៅហើយដល់ពេលយើងប្រាប់ទៅគាត់វិញគាត់ translate ទៅវិញវាបាត់ខ្លះអីខ្លះអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងអាការងារមួយនេះវាពិតជាពិបាកមែនទែនហើយក៏អត់តតមួយវាទៀតដែរដោយសារតែយើងបាក់រឿងទំនាក់ទំនងយល់យល់អូនិយាយទៅអត់ដឹងការការនៅរៀនអត់ដឹងចូលដែរទទួលបានឱកាសច្រើនចឹងតែតែឥឡូវ surprise នេះអេ surprise មែនតើដឹងថាយើងទទួលបានឆ្លងកាត់បទពិសោធន៍ច្រើនច្រើនមែនទែនស្ងថាច្រើនជាងខ្ញុំជាបរិសុទ្ធទៀតខ្ញុំអាចថាឆ្នាំទី4ហ្នឹងដាក់យប់ដូចគ្នារបៀបរៀនយើងនៅរៀន HD សាលាដែលខ្ញុំរៀនហ្នឹងគឺពេលព្រឹកដល់ល្ងាចហើយដល់ពេលចប់ពេលល្ងាចម៉ោងខ្ទង់5ហ្នឹងទៅយើងទៅរៀននៅសាលាសកលវិទ្យាល័យទៀតហើយទៅពេលខ្លះវាបានរៀនអីទៅគេងមកគ្រប់អានេះជាអានេះជាចំណុចមួយដែលអត់ល្អទេកុំធ្វើគំរូតាមអីតែមិនរងងាយទេគ្រាន់តែពេលណាដែលយើងអស់កម្លាំងមួយអាទិត្យមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃអីចឹងណាហើយលោកគ្រូក៏គាត់យកដែរព្រោះធ្វើម៉េចយើងព្យាយាមហើយអស់កម្លាំងហ្នឹងហើយមែនតែខ្ញុំម្នាក់ទេបើតាមដឹងអ្នកដែលគាត់រៀនយប់ហ្នឹងគាត់សិតតែទទួលបានឱកាសផ្សេងផ្សេងហើយអ្នកខ្លះក៏ជួបពង intern ទៅអ្នកខ្លះក៏មានការងារធ្វើហើយទៅអញ្ចឹងមកដល់ពេលល្ងាចប្រហែលជារៀងទុនដៃទុនជើងតិចដែរហ្នឹងហើយអាហ្នឹងអាចថាជារៀងធម្មតាបើសិស្សសកលវិទ្យាល័យហើយប៉ុន្តែមកដល់ជំនាន់នេះខ្ញុំមិនដឹងថានៅមានរបៀបទម្រង់បែបហ្នឹងទៀតអត់ទេណាខ្ញុំក៏អត់ច្បាស់អូខេណែតែនេះជំនាន់ហ្នឹងបើតាមខ្ញុំមើលទៅគឺគ្នាយើងដែររៀនយប់ហ្នឹងអត់ថាយើងគឺគាត់fighting ខ្លាំងមែនតើបើតាមដឹងណាម្នាក់គឺស្វាស្វែងរកឱកាសការងារដើម្បីបញ្ចប់ឆ្នាំទី4ទៅគឺយើងមានការងារហើយអ្នកខ្លះក៏គាត់មានការងារតាំងពីឆ្នាំទី3មកដែរដូចចូលដែរទទួលបានឱកាសច្រើនហើយតាំងតើខ្លួនយើងជាមនុស្សស្រីសោះហ្នឹងហើយមិនខ្ញុំសួរតើត្រូវបំផុសប្របាក់ខ្លះខ្លះដែរហើយខ្ញុំចង់បកទៅវិញខ្លះដែរតើអំឡុងពេលដែលយើងរៀននៅសាកលវិទ្យាល័យហ្នឹងតើយើងជួបផលលំបាកអីខ្លះក្នុងនាមជានារីអញ្ចឹងអាពេលខ្ញុំរៀននៅ
vì vị trí lại nâng việc bạc thì mỗi thuộc hoặc nâng tư kẻ tân cho mỗi nâng ở cổng tờ về nâng như admin cổng tờ phởi à nâng việc của bạn là ngay nhung trong từ nẹ đại quạt mà hiện khởi khởi gặp chị diêm thuộc mấy admin cổng tờ phởi tới bàn ạ và to cho mỗi nâng ạ này nâng bán mình nhảy tới chiều hôm tới là lỡ mình chăm ba ta khang ai thì khang ở chỗ này xem thì cơ quan thực ra cổng tờ phở tại tờ mỗi vài vật ít xa mà chúng muốn thua presentation ấy mà chúng muốn đài ngày ảnh hưởng tìm mối từ bàn hàng công tớ tí tí dương nghe thông mây là ngạc theo program mình dương nâng mời tên mới dương ở đài đăng tên chứ dương vi hiện bạc đài hay và dương tha từ research biệt mây ấy biệt mây cơ dương ở đăng tha là biệt research nhưng biệt mây đài là ngạc tha viên phục bạc mình tên phụ bên nâng dương ở đăng tha là biệt riêng luôn ai nâng tiền biệt mây tê Nâng ấy, nâng ấy. Chỗ này sầm khăn mình tên, tại tổng cả riêng khuôn ấy nè. Hơi trong bà chạy tích đá, ta cho đá chê. Rồi có đăng thà khuôn ấy chê riêng khuôn ấy nâng, nơi chân lọc cho năm nào đây. Chăm tí bí, tí bấy, rồi có tí. Nhưng cho hiện khuôn ai bởi tôi bị năm tí bí để ra nhưng cho hiện nơi IT Center khang thân à rụp có nữa thị trấn tới quạt bà điện nái bên tay là nạ tay dương hiện mà phật bên tay quạt bà điện đôi chơi mà mong được còn mà mong là hay kéo vì nó cứ quạt ao dương research luôn ai là nạ chị Chrome chị thêm dần tới chẳng chẳng hiện luôn ai đồng tình thông tình lạc nạ ta dương tầng quay nơi không nắng bà dương ảnh quay hiện dương ảnh đừng thử ấy thì chẳng nhiên chi dương quay thơ này mơ đi mơ nụ riêng đồng tình đồng tình hay cách tha nó phải để dân chơi riêng khuôn này hay ta dân từ tụ bàn ấy thâm mây mà chả này rồi còn dân ai tha lấy ra bàn chơi pi môn để dân chơi riêng khuôn này nâng khỏi ta bị khó khăn mà Nâng ấy, tại tao mùi ca cho hiện luôn ấy, ảnh ứng via xung khăn bên tên bên đây ha. Đôi lại cả nạ thay dương ai xua từ can internet được Google ấy chứ nhưng miên sùng núa chỉ chờ trong xua tờ kê nữa và tha bởi xong thì dương xua tâm mình nữ chia mình nữ rư có sách bông rư có nạ kê mình đại dương rất tha quật đơn chọn trình dương chứ nhưng và có chỉ khai cho tây tha ô xua quật chọn p rư có dục hai rư có p ni mong đi quật là vô ai nhưng là vô lên chân tờ chẳng và dân chỉ dân cho hiện luôn ái dân cho research dân xua tư khang khang đại cư dân ha khang internet lạng nã đã đôi nhận chua dân môi tiền chân dân xua pena ai pena cậu bạn này ao tại dân chạy xua via hay giờ chung lại vì via hay dân cả thang dân cua ta thuở ai bắt to tiền chân Ok. Hay bây giờ kết mà đo số máy này cứ căn tờ lên vợ năng người để ta dân số ở lâu dân dân miền AI dân miền chat thì dân miền AI chứng còn là dân xua nghĩ tới dân chat xua biết tới biết cloud ấy dương này bởi nhóm số máy tới KP để nhóm chạp đàm hiện khuôn ai nhá cứ dân chơi riêng khuôn ai mà nhìn chơi search nơi trong internet mình bằng tay chùm lại để dân chọn bán bê khá dân bộ bạc hồ mình tên là biết sùng núi dương môi nó dương su ha dương đa họ dạng họ nhá có sùng bờ gì dạng tích còn môi từ pin tí được có đọc hẻm tí sùng núi khác cứ mình chìm lại thiệt tại sao tại dương su tới vì họ resort khơi à khi vớt để dương su nó cứ vì ở sơ thử bàn tay mà đó lấy cứ ở bộ vạ thì dương chép ra AI dương su AI nâng tới AI nâng lại mà ở vậy thì dân chọn bán chăm chăm mà chẳng biết thời trên này phải để bộ quạt riêng nắng rồi có research em muốn nó cứ lươn mềm tên dạ chẳng lỡ nướng con ai khiến hay nướng research ấy để khuôn ai nước man lươn chim chắc ca cho nón dương nâng ấy dạ ai thả thả vào trái quạt mùi tia đấy quạt bị sao chương dương cứ quạt miền này ai chưa dương ca cho nón dương khuôn miền tê và mềm tên nâng ấy chẳng bà sân chi mà đo cho nó là lớn bởi dân cách tới bà có chẳng riêng khuôn ấy cứ lên bà ai chết tập ra AI mới máu cứ ai AI ở lớn đứa chỉ mentor chăng nhưng ở trong ai từ xua mentor chứ mà nó hề bà sân dưỡng ăn miếng này mình ta miền AI dân lên từ miền mentor lên xua lên khoa pi nè là tới mẹ này tầm khánh bà sân chỉ dương ở sơ chê hiên dây mười kế ở hiên xua kế chẳng ai pra AI bàn hay bản thân chỉ dùng mentor ấy, dùng ai su mentor chia chia mình đúng không phải than tới từ AI nè, còn là ai miên là biết
បទពិសោធន៍ជាក់ស្ដែងរបស់គាត់វាអាចល្អជាង AI បន្ថែមទៀតក៏អាចមានដែរហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំសូមកាត់ឡើងនឹងតិចអញ្ចឹងមិនប្រកាសថាយើងមានតិចណូឡូជីថ្មីយើងមាន AI យើងគិតថាយើងអត់ត្រូវការសួរពិសេសច្បងឬក៏គ្រូបរៀនអីទេអញ្ចឹងមានន័យថា AI គ្រាន់ជា tool មួយដែលអាចឲ្យយើង search យើងសួរនាំព័ត៌មានអីបន្ថែមតទៅមួយខាងតិចណូឡូជីអីថ្មីថ្មីពីកលឺអីដែលយើងអត់ដែរដឹងចឹងទៅប៉ុន្តែបើតកតងជាមួយនឹងថាយើងឈប់សួរជាមួយគ្រូបរៀនហ្មងអានឹងលក្ខណៈថាវាបាក់ដែរបើគាត់នៅកំពុងពេលរៀនចឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងបានខ្វះក្បែរតតងទៅនឹង role model ហើយនឹងការ inspire អញ្ចឹងយើងចូលចំណុចបន្ទាប់ចង់បានជា idea ពីច្បាស់ដែរបន្តិចតតងទៅនឹងអាចថាអនាគតរបៀបសម្រាប់នារីនៅក្នុងវិស័យ IT អញ្ចឹងណាអាចជួយចែកមលេតិចបានទេតើយើងគិតមិនដែររបៀបមិនវិញរបៀបថាតើនៅក្នុងវិស័យ IT ហ្នឹងនារីអាចនឹងមានកំណើនឬក៏ឱកាសច្រើនអត់សម្រាប់ក្នុងវិស័យនេះនៅក្នុងអនាគតបើតើតើមួយសួរថានារីអាចមានឱកាសច្រើនអត់អាចថាមានឱកាសច្រើនពួកតាមបានមួយមួយបើខាងផ្នែក IT គាត់ប្រកាសចង់បានខាងនារីចូលរួមដែរដើម្បីឲ្យវាលក្ខណៈមានលក្ខណៈស្មារតីគ្នាកុំឲ្យខាងអ្នកដែលនៅធ្វើការក្នុងហ្នឹងគាត់ stress គាត់ងាកទៅឃើញតែខាងបរោះអញ្ចឹងអាហ្នឹងប្រកាសជាថៅកែហើយមួយទៀតបើខាងនារីគាត់បើគាត់បកកាយគាត់ចូលចិត្តកាត់ឬក៏អីចឹងមួយ technology អីថ្មីចឹងគាត់អាចរៀនបានដោយអត់ចាំបាច់ត្រូវការកម្លាំងខ្លាំងទេគាត់ត្រូវការការគិតវិញគួសមដែរហើយមួយទៀតតកតងមួយការធ្វើការយើងអត់ចាំបាច់ទៅធ្វើការដល់កន្លែងក៏បានដែរនៅក្នុងផាតខ្លះគេអាចធ្វើការ work from home លក្ខណៈគ្រាន់តែយើងធ្វើការពីផ្ទះហើយយើង submit ការងារនឹងអីគេទៅអានឹងមានចំណេញមួយហើយបើសិនជាថ្ងៃទៅមុខទៅគាត់លក្ខណៈថាគាត់រវល់គាត់ចង់ធ្វើការងារលក្ខណៈថាមកផាតគាត់ធ្វើតាពីផ្ទះទៅអាហ្នឹងក៏គាត់អាចមានឱកាសនឹងដែរបានច្រើនដែរគាត់ចាំបាច់ទៅធ្វើការដល់ office រាល់ថ្ងៃឯងហើយហ្នឹងហើយដោយសារតែថ្ងៃអនាគតទៅតាពីបច្ចុប្បន្នទៅខាងផ្នែក digital នៅប្រទេសកម្ពុជាយើងគឺរីកដុះដាលមែនទែនអញ្ចឹងការងារផ្នែកនេះក៏អាចនឹងមានច្រើនជាងមុនដែរហើយតម្រូវការអាចថាបុគ្គលិកផ្នែកនេះក៏មានច្រើនដែរហើយចំពោះនារីក៏ខ្ញុំមើលឃើញណាស្ថាប័នមួយមួយគឺគេលើកស្ទួយមែនតើនារីនៅក្នុងវិស័យនេះដោយសារតែពីមុនវារៀងខ្សត់អញ្ចឹងទៅស្ថាប័នមួយមួយគេលើកទឹកចិត្តហ្មងហើយបើសិនជាដាក់ពាក្យធ្វើការវិញបើសិនជាមាននារីខ្ញុំគិតថាឱកាសនារីអាចនឹងច្រើនជាងបរិយានឹងហើយអានឹងជាចំណុច scholarship ក៏ដោយខ្ញុំគិតបែបហ្នឹងហើយនឹងហើយសាលាមួយចំនួនក៏គេលើកកម្ពស់នារីដែរអញ្ចឹងបើបរោះហើយនឹងនារីដាក់ទៅខ្ញុំគិតថាឱកាសនារីច្រើនជាងដូចគ្នាចុះដែរយល់ឃើញខ្ញុំអត់វាផ្លែថាគាត់ផ្ដល់ឱកាសទៅឲ្យខាងនារីច្រើនប៉ុន្តែបើសិនជាខាងគាត់អត់ទៅមានសមត្ថភាពទេក៏រៀងបាក់ដែរហ្នឹងហើយត្រូវហើយហ្នឹងចឹងមានថាតតគាត់ជួយខ្លួនឯងដែរមិនប្រកាសថាគេជួយតែមកខាងទេត្រូវជួយខ្លួនឯងបន្ថែមដែរយើងស្វះស្វែងដែរហ្នឹងហើយចំណុចនេះខ្ញុំគាត់ថាតែប៉ុណ្្នឹងបានហើយហើយមួយទៀតខ្ញុំចង់បានឲ្យចៅដែរជួយចែកផ្ដល់នៅ advice ឬក៏ដំបូន្មានទៅដល់បងប្អូនដែលគាត់កំពុងតែចង់រៀននៅផ្នែកនេះហើយគាត់ជានារីបទពិសោធន៍ឬក៏ដំបូន្មានអីគេតាំងពីពូយើងនិយាយនេះគឺផ្ដោតទៅលើបងប្អូនដែលគាត់ជំនាន់ថ្មីចឹងអាចនឹង start ពីពួកគាត់តាំងទៅនៅវិទ្យាល័យមកហើយអញ្ចឹងអាចជួយចែករំលែកតកតងទៅនឹងដំបូងមានឲ្យពួកគាត់បន្តិចមកដំបូងមានខ្ញុំចឹងពីខ្ញុំទៅមានន័យថាយើងត្រូវរកខ្លួនឯងឲ្យឃើញថាយើងចូលចិត្តអីហើយយើងស្រឡាញ់ផ្នែកអីចឹងហើយរកអ្វីមួយដែលត្រូវជាមួយនឹងយើងរមតិយើងដាក់ចិត្តធ្វើវាអស់ពីចិត្តមានន័យថាឥឡូវបើសិនជាយើងជ្រុលជាលោកចូលវិស័យផ្នែក IT ចុះអញ្ចឹងយើងត្រូវតែព្យាយាមរកសតខោឬក៏លក្ខណៈធីមឬក៏អ្នកណាដែលអាចជួយការយើងបានច្រើនណា
chẳng những chi yếm hiền bia ở bàn sân cùng cách thác luôn anh tự ở toàn hủy dương xạ là bóng mi sân tọa má về để dương xạ là bóng hai dương a cam miền ấy mấy dương chẳng move on như tó chẳng những a chi yếm và to tiền hay cho sẽ tông thật là cặp xem xem ta miền chị advice có đấy bà sân chỉ quạt hiền bà sân chỉ không cần này quạt châu hiền ở Scotland hay hay quạt trong bàn ở cả càng nghĩ vì nhung tớ và nhung mơ khơi nhung cái thang quạt của tại hiền và đá thua càng nghĩ và đá à nâng vì ở trái từ lờ thành thiệp chạy đài này của xa quạt này bà sân chỉ quạt thang của xa quạt miền là tập thiệp ở quạt hiền đó chọc chân chẳng quạt ai từng rừng ca hiền quạt ai khăn sân tớ chẳng quạt ai cho thua ca tam khởi mình đã bởi dân chỉ không cạn đẩy ca của xa quạt đã từng mình lạc hiệp tê hay quạt trong chui của xa chẳng qua ta chỉ liệt cả nâng liền phóng thua ca phóng nhưng bạn bật bị sao chớn được bây giờ nhìn chọc tới nhưng miền bật bị sao miền càng nghiệp vừa vì ở thơ của bạn chật đuổi để dương hiển tha dương nơi ta cần sơ nè về để dương hiển chọc tới dương miền càng nghiệp vừa rồi dương ai cho càng nghiệp chung mùi nâng chung lý nâng bàn rồi hay vì anh ta mùi tiết về để dương hiện chọc tới dương ọt miên bạc vì sao tới dương cả lãnh ca nghe khắc kê ai ta hưởng ca ai hợp tạc hai dương ai tiên tiệp trường nẹ đại miên bạc vì sao hời Hãy cho tệ tông dân là các scholarship hả? Mình đi bắt đầu chỉ advice được gọi đây Các scholarship bởi vì nhóm tớ trong ai quạt chi mơ tớ lờ page là nè để quạt trong hiến chúng ở phải là mỗi mỗi bên là quạt miền chỉ scholarship xe chỉ bỏ miền ao vậy chúng quạt to tại tam đan khuôn anh đai của ha to tại dương tam đan phải là đai bạn những đơn ha là nó quạt miền bạc scholarship ấy mày mày ở chứ hay dương chi dương đặt đặt vì từ hay hiền nâng ấy ok nhưng cơ ta bạn có bài ấy mình trong một tham thế đấy từ lời chuẩn bị từng ăn nè từng bị đau mà đã chọc đi nhóm đời chị ở hết đây gần nè học chị yếm nhưng của tập chị yếm thua vi sân cũng cần thắc luôn anh thua ắt bàn ok mà đó này cứ dừng vào chơi chơi kia chơi ra này tệ tông từ nâng chuẩn bị chơi ra từng bị bắt bị sao để có chắp đam tăng pi sang ta sờ rồi bù tăng pi ở toàn chơi cổng tơ tăng pi ở toàn chơi tăng mau hiện bên màn dương chắp đam riêng chẳng sang ta pi sờ rồi mau ấy học tạo quạt tụ bàn càng nghe nơi lời vì sai ní phần này ai thí mẹ chăm chăm liền bạc quát ai ta chỉ chuột chơi mũi đá từ lơ ai ta bảo bớt sơn để cá sắc xa chứ nè nương ngày nhóm cơ tha có bảo bài hay bọn phần ai sắc xa riêng bậc thám từ lơ bảo bớt sơn bạc quát hay bà sân chỉ mình chỉ nói là khóa khát sau mà chia sẻ phóng phụ ấy hiện đang ai thà nè IT mòn dễ cứ vì mình bán đôi nè đại còn nơi không chuẩn bị xây thế dương ở miền chuẩn bị những cái dễ thế ai đừng miền công bạc khóa khát được có khóa con chẳng sau mà chia sẻ hay vì tối nay dương bắt đầu từ lớp ông phố này có chia IT chỉ nói thế mấy để có trong riêng phần này IT đi chẳng ai thà từ lớp ông phố thì đập pi để có chất nâng bằng chọc càng nghĩa được của ông vô này còn cả bông tờ riêng ai thì đấy bằng tay còn ở toàn chế bảo vì career path được có càng nghĩa như thế nào cũng bảo vụ quạt ok ở con chân mình tên cho đáy chùm pua ca chô rùm hay chạy em lệch phụ ấy bảo bạc nhưng bảo bạc hồ mình tên tên là ai ta special guest đại chia nể ri hay video này có ai ta chỉ episode tìm bố này chẳng ở con mình tên dương nó sao tại mà áp số tí tế dương nâng và chọc nó season 1 hay có chết đọc bê bông phố này có bà lông và chọc thân ảnh thi đọc bì đây chẳng mẹ nhuận phương toán từ áp số tí môn ní từ đó là phụ quát hay phụ quát ai từ đọc tăng bì áp số 1 mà bên bán tại tông thân ảnh vị sai ai thi ní nâng ấy ở con chờ mình tên xin mẹ bà chạy mình lấy xin khám ta chụp khá nơi áp số trong rối áp số bật tổ ok, con bye bye cho đấy. Vâng, bye bye.